Kuv yuav hais ib zaj dab neeg los yog hais tiag uas xyoo kuv los nyob rau tom uas lub zos Naj Toos uas hav Naj Xos uas ze rau sab Nab Xoom los yog sab Moos Nyab, yuav piav txog kev uas poj ntxoog, kev tua poj ntxoog pub rau nej cov me nyuam sawv daws mloog. Yog tus twg tau hnov lawm los ho pab saib tus YouTube no thiab. Kev tua poj ntxoog, muaj ib xyoos ces kuv mus luaj ib daim teb pob kws rau hauv ib lub kwj ha, ces peb pauv zog coob coob mus luaj, cas xyoo ntawd mus luaj cov teb ntawd ces tsawb daim me qab nplooj tsawb mas me hneev tes hneev taw me me, yeej nyob thoob plaws li, yeej nyob nyob chaw ntsoog ntxaws, hauv tej me qab ca mas me hneev taw ntsoog ntxaws xwb. Ces kuj me siab hais tias xyov yog tus dab tsi lauj, ua cas ho yuav mus muaj hneev tes hneev taw ntsoog ntxaws li ntawd. Ua li ntawd ces lam caj hlawv, muab daim teb ntawd luaj tag hlawv tag, cas muaj ib tug tij laug hu ua Saub Tsheej no, nws nyob kiag ze ze daim teb ntawd. Ces niaj hmo niaj hmo ces aub pheej los tom lauj, aub pheej los tom ces aub pheej tom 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 raws qab vaj tsib taug ces tus tij laug tuaj hais kuv tias, Yawg hluas lauj, aub tom heev lawm ces nej mus pab zov seb yog tub sab pam los yog cob fab pam los yog tus dab tsi, yog neeg los yog dab, ua cas aub yuav tom dhuav dhawv rau ub rau no xwb. Ces peb kuj tau peb lub zos tsawg tsawg na, peb nyob muaj tsib rau nyuag yim xwb rau hauv lub nyuag hav Naj Xos hauv xwb, ces peb kuj kwv riam phom mus zov. Hmo peb mus zov nws tsis los li, hmo peb ho tsis mus zov ces los, ua rau peb tsis tshua ntseeg tus tij laug Saub Tsheej ntawd thiab lauj. Ces xyoo tom qab kuv mus luaj ib daim teb kiag rau ntawm tus tij laug ntawd lub uas hav dej haus, lam cov muab cov teb luaj tag hlawv tag ces mus ua tau ib lub nyuag tsev pheeb suab qis qis. Sab nrad ces ua lawj, ua txaj pw, ho sab pem ces tuam kev ncaws ib nyuam qhov rau taws ces tuam kev pem cov av tuaj mus rau saud ces wb ib niam txiv txawm mus pw ntawd them teb. Ces kuv nqa ib rab hneev thiab nqa ib co xyoob thiab mus zov xub thiab. Tsaus ntuj lauj, ces txawm rau lub nyuag cub tawg rau ntawm kuv ib sab ces lub nyuag qhov rooj qhib lug ntawm kuv txawm zaum ntawm qhov rooj ces tus nyuag me nyuam aub txawm los pw ntawm kuv ib sab ntawm ntug cub ntawd. Ces kuv pheej muab rab phom, kuv muab rab phom ib rau ntawm kuv ib sab, es puas ko taw txaj ntawd. Kuv pheej zov xub pheej zov xub ces ua cas tus nyuam aub tom duab dawb hauv kuv qhov raws tuaj mus rau ntawm lub qhov rooj ntawm ntag. Tom duab dawb ntawd ces kuv tsa hau hlo saib yeej rauv taws nplaim taws mas ci lam lug xwb. Ces tsa hau hlo saib ces tsis pom dab tsi li, ces tib kuv txiav tau ib nyuag pawg taws rau ntawm qhov rooj ntawd ces txuas tus tog taws tib tog taws rau tus nyuam aub hauv kuv ob ceg. Ces kuv tso plhuav cov xub thiab rab riam tseg tsawb nkaus rab phom ces tus nyuam aub tawm plaws sab nraud tom zias zis rau pem lub hauv paus ntoo ces kuv thiaj tib phom tam sim ntawd rau lub hauv paus ntoo, noj qees lub hauv paus ntoo ib txhuam rhe lub paus ntoo ib sab ntsia nkaus tsag av pem. Ces tus nyuam aub tom raws ntsaws txoj kev nqa dej rau tom tus tij laug tsev tod lawm. Tsaus ntuj lawm lauj, tsis pom kev li lauj. Ces kaj pw ib hmos kaj ntug mus xyuas, tus hneev taw poj ntxoog los sawv kiag ntawm lub qaum pob ntoo. Kuv lub mos txwv rab phom kas npes tua tib teg noj qees tus lub pob ntoo ntawd mus rau tus poj ntxoog. Ntsia mas xab nab mas yog raug kiag tus poj ntxoog lawm ntag. Ces tus poj ntxoog cia li khiav kiag ntawd lawm. Ces lam caj kuv muab tua tus poj ntxoog ntawd tas ces yeej ho tsis pom los nim no kua tus tij laug lawm thiab, tsis pom aub ho tsis tom li lawm thiab. Ua no ces hnub uas kuv tua ntawd kaj ntug kuv mus xyuas cov hneev taw, muaj tus hneev taw poj ntxoog mas nws los kiag puag pem ib lub tsev teb, lub tsev teb pem mas yog hu ua Nkaj Neeb no lub, tab sis nws ho tsis tuaj pw hauv lawm. Cov teb mas yeej tseem ua tab sis tsis tuaj pw hauv lub tsev mas nyob nyob me hneev tes hneev taw ntsoog ntxais hauv. Ces mam tus hneev taw mam ncaj qha los rau nram kuv ces kuv muab tua nrad ces tus hneev taw cia li khiav mus, aub muab raws mus rau tom tus tij laug tsev ces tus tij laug ho muaj ib tug txiv aub loj thiab ces lawv ho muab tus txiv aub ntawd ho muab raws dhau plaws rau puag nram hav zoov lawm. Ua no mas kev tua poj ntxoog peb los nyob teb chaws cov sob teb chaws neeg tsawg, ib lub niag hav luaj li ntawd peb nyuam qhuav nyob txog tsib rau nyuag yim nkaus xwb. Ua no mas kev ntshai hav zoov hav tsuag mas nws muaj ntau tsav ntau yam na cov me nyuam na. Zaum ntawd yog zaum kuv tau tua cov tus poj ntxoog ntawd tab sis nws ho tsis tuag rau yus pom ntawm qhov muag, tsuas yog tua tus yeeb yam li kuv piav los no xwb. Ua no tuaj los xyoo tom qab kev tua dais coj tub yuav tham txog kev tua dais coj tub yog xyoo tom qab na, mas yuav tham xum rau nej mloog. Cov me tub me nyuam yog tus twg hnov lawm los muaj sab tib luag tias dais coj tub mas yeej tsis yooj yim kiag na, yeej heev xoom khuas na. Ces yuav tham kev mus tua dais coj tub rau nej mloog. Peb nyob teb chaws cov sob teb chaws tsis muaj neeg coob, mas yam tsiaj nyaum li cas los peb yeej tau phaj tag nrho los mus, los yog peb tau loos mus ntawm peb txhais tes los lawm, pom ntawm peb lub qhov muag, peb cov laus lub qhov muag los lawm. Ua no mas thiaj muab tham rau nej mloog kom sawv daws mus nyob teb chaws cov sob teb chaws hav zoov hav tsuag los ho muaj sab tib ceev faj ib yam. Mas muaj ib xyoo ces muaj kuv tab tom kho kho rab nyuag txuas hauv lwj hlau ces kuv tus yawm yij hu ua Txooj Zeb no nqa rab niag txuas tuaj tias, Dab laug, pab kuv kho rab nyuag txuas no, tsam muaj ib lub nyuag ntsis ntoo vau los tsuab lub niag qhov nploos puag nram peb qab zog nrad lawm. Kuv yuav mus muab tho kom nws dub es lwm hnub nploos los nyob ces wb thiaj tau mus tua. Kuv tias, Koj pom lub niag qhov nploos los? Kuv pom lub niag qhov nploos nrad vau ib tsob niag txiv duaj zoo luaj lub niag kawm los tsuab lub niag rooj qho lawm es ntshe nploos khiav tas lawm, kuv yuav muab tho. Ua li los mas, muab rab niag txuas rau kuv kho, kuv muab ntaim ntaim tas muab ceem tau ces yawg pheej muab hov hov tau niag tab tab su. Ces yawg txawm nqa rab niag txuas dua nram niag qhov nploos lawm lauj. Ces mus txog nrad ces yawg muab lub niag ntsis ntoo nrheev ib tau niag pos khaub rib ntau ntau, ces yawg muab lub niag ntsis ntoo txiav tas, muab cov niag pos khaub rib txiav sua tas, cov ceg ntoo mas luaj nkaus ncej puab luaj caj npab, yawg muab txiav tu tag. Ces yawg xauj hauv lub niag qhov nploos ua ib phab niag pob zeb qhov zeb ntau ntau ntawd, ces yawg xauj no has ntuj, tib tug dais mas loj tsis loj pw hauv. Yog yawg twb tsis paub tias yog dais los yog dab tsi, tib thooj dub nciab loj loj nyob hauv xwb ces kuv tus yawm yij ntawd khiav los hais rau kuv tias, Dab laug, kuv mus txiav lub niag ntsis ntoo nrad mas pom ib tug dab tsi mas xyov yog tus mab dais los xyov yog tus dais los xyov yog tus dab tsi mas dub nciab pw hauv niag qhov zeb hauv mas tsuag tsuag mus wb mus xyuas lauj, wb mus tua lauj. Kuv los tsis hais tias kwv rab phom luam thiab lauj, tseev nkaus rab nyuag phom keb ces xyoo ntawd yog xyoo 1994, 1994. Ces tau phov ntws nrog tus yawm yij mus txog ntua kuv xyuas zoj, yawg muab lub ntsis ntoo txiav tu tag, muab cov phom khaub rib txiav tus tej vauj tej vauj tag, twb muab xyuas tawm tag. Kuv xauj zog tom ntuj tib tug maum dais mas loj tsis loj pw ua qaj qaug nyom yeej tsis hnov li ntag. Yog tus yawm yij muab lub ntsis ntoo ntawd txiav tu tag, tus me nyuam mas ua si khuj khuav hauv xwb. Yawm yij lauj, tsis yog mab, dais, dais coj tub ntag. Ua cas koj txiav maum no tus maum dais yuav tsis hnov li? Thaum ntawd yog thaum tav tav su ne, luag hais tias thaum tav su ces dais yeej tsaug tsaug zog ces dais yeej tsis hnov li no, muaj tiag tiag na. Zaum no tau pom ntawm qhov muag lawm ntag. Ces lam caj li xyuas zoj ua ces yog dais ces kuv hais tus yawm yij hais tias, hais li no, koj mus hais cov neeg pem tsev na, hais cov kwv cov phom tuaj kom tas na, tuaj peb tua tus dais no na. Kuv yuav mus los koj ntshe koj nyob koj yuav ntshai heev ces kuv zov tus dais no tsam koj rov qab mus kwv kuv rab phom thiab mus hais cov neeg tuaj. Tus yawm yij tib teg los txog ntua los hais ces hnub niag ntawd ces sawv daws ho tsis mus dab tsi thiab lauj. Sawv daws ho nyob hauv tsev thiab ces sawv daws tuaj tag nrho, tag nrho cov neeg yog tuaj rau leej. Tuaj ces kwv ua ib ob rab kas npis thiab ob rab kas xes thiab ntxiv kuv ib rab kas npis thiab ces yog peb rab thiab ib rab phom yim teg. Kwv tuaj txog ces ua lub niag qhov zeb zoo nkaus lub niag rooj qhov txos ces tus maum dais pw hauv lauj, ho ib lub qhov tuaj puag saud tuaj lauj. Ces kuv txawm hais lawv hais tias, hais li no na, paub hais tias yog tua ces tus dais yuav tawm qhov no xwb, yog tsis tuag hauv. Yog tuag ces ua li cas ntshe peb tau nkag lub no mus muab xwb. Ua no ces nej ntsia kuv tua, tsis paub tias xyov yog taub hau yog tog pem los yog tog nrad li na. Tus dais yeej tsis hnov li ces thaum ntawd ces sawv daws yeej npaj phom txhij txhua, ib phab nyob tsab av nyob sab tim no, mus ib tug nyuam ntoo luaj nkaus plab hlaub nyob tim no thiab ces sawv daws yeej nyob ncig nyuam ntoo ntawd npaj qwb qees rau ntawm lawv cov ntsis phom mus rau ntawm lub rooj qhov dais tawm, pab mas muaj ib dag txhais xwb. Ces kuv hais lawv tias ze dhau hwv lawm, nej ib nyuag tshoom pem toj zog xav. Hais li no ces lawv hais tias yog li ntawd ze hwv no los cia lawv ib nyuag tshoom pem toj. Lawv tshoom pem toj ces kuv thiaj li muab kuv rab phom laug hauv qhov zeb mus rau ntua thooj niag dub dub ntawd xyov yog tog pem los tog nrad yog ncaj qhov twg, rau ntua nruab nrab nqaij tib teb tag nrho ces tus maum dais cia li nkag plaws puag hauv lauj. Yuav ua li cas lauj, tsis tuag lauj, tus maum dais mas ua heev kawg nkaus hauv lauj. Ces thiaj kuv thiaj hais tias cov hluas tias nej saib zoo zoo na, nej ua tsib rab phom, muab plaub rab khoo lub rooj qhov no na tso ua. Thaum ntawd ces niag txiv Vam Lis Xyooj tam sim no nyob puag Ntxhab Vam ntawd nrog kuv, wb nrog kuv ces wb nce kiag mus rau saum qhov zeb ces kuv hais txiv Vam Lis tias, txiv Vam Lis, ua li cas los tus dais yuav nyob ncaj qhov no hauv ces koj mus txhia ib tug ntoo los wb nrws, wb tshum seb, wb tshum ho yog hais tias tuag lawm no ces peb mam nkag mus, ho yog thaum ntawd tus dais ntsiag lawm os. Yog tus dais tseem ciaj no mas ua cas los yog tsis tawm lub hauv ces tawm lub no ntag na. Tsam es koj tshum kuv ua tus npaj na, yog kuv tshum lawm tsam tus dais ua heev ces koj ntshai ces koj yuav tua tsis tau. Txiv Vam Lis ya ntxiag mus txiav kiag tau ib tug ntoo mus ob dag tseg kiag ib tau nplooj saud, ntxig kiag rau hauv lub qhov es tuaj saud tuaj rau hauv lub qhov zeb hauv. Yog tib tshum maum dais awm no, tib tshum maum dais awm no tsis tawm li. Kuv hais txiv Vam Lis, txiv Vam Lis, tshum ntuj tshum teb ntag ho. No ces kuv tias nej cov tim nej npaj na, yog tsis tawm saum no ces tawm hauv ntag na. Txiv Vam Lis tshum ntuj tshum teb ces maum dais ua tuaj mus mas npaum nkaus lub qhov zeb ntawd tawg tag, tsis tawm saum kuv lauj, kuv rab phom ho muab ntxig rau hauv qhov dub qhov zeb, dais tawm tawm mus nrhiav noj saud lawm lauj. Tus dais tawm plaws rau hauv ces lawv nyob ze dhau, tus dais tib plhaw mos ntiag kuv niag yawm yij Txooj Zeb, nws nyob ze ces nws vau hlo dua sab tod lawm, lawv cov phom tsis nrov ib rab li ntag. Kuv taug los hauv qhov zeb los saib zoj tus dais yuav tom lawv tiag tiag lauj, ces kuv taug hlo kuv rab phom los tib phom tus maum dais keeb zog, tib phom ntxiv thiab, kuv tua tsib phom tus maum dais pw tuag kiag rau ntawd. Muaj ib yawg hu ua yawg Xaiv Pov no yog thaub Nkaj Neeb tus tub, muab rab phom, thaum tus dais ua heev dhau heev lawm lauj, ces yawg muab rab phom ua ntiav tseg ces ib teg nce hlo rau puag saum tus ntoo lawm lauj. Ho cov ces nyias vau nyias hlwb hlo xwb ces tus dais ua tuaj ces lawv pob ntseg lag tag ces lawv tua tsis tau, rab phom tsis nrov ib rab li. Ces mam nug tias Xaiv Pov ne no ces lawv tias, yog zaum no sav, ntsia yawg twb pab saum ntoo, yawg twb laum tus ntoo no dua puag saud lawm no ces kuv tias, ua, nej cov hluas na ua cas yuav mus ho tsis muaj xab tib li. Kuv twb hais tias kom tawm plaws ces tua no ne, yog kuv tsis tua ces tsis tom nej lawm las as. Xaiv Pov mam li nqis los, peb muab dais tua tuag lawm nqis los. Xaiv Pov muab phom pov hauv av no ces yawg mam nqis los khaws yawg rab niag phom ces kuv hais lawv tias nej phais tus dais na, cia uas txiv Vam Lis wb sim nkag mus lawm hauv wb mus txhom tus me nyuam hauv ntag. Txiv Vam Lis wb nkag rau hauv lub niag qhov dais hauv ces wb mus muab niag me nyuam koos txhom hauv, niag me nyuam loj tsawv lawm thiab lauj, mas kam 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 txhab txhab wb ob kwv tij mas los av tas. Wb thiaj txhom lawv niag me nyuam dais hauv puag tawm los ces lawv twb muab niag maum dais phais tag. Ces wb muab niag me nyuam dais xa los rau pem tsev no, tsev nyob ze ze nyob kiag ntawm qab zog xwb ces mam rov mus ev nqaij los, mas kev tua dais coj tub mas ua heev thiab tsis heev mas tseem kuaj yus pob ntseg lag tag na cov me nyuam na. Yog yus tsis muaj xab tib tiag ces yeej ua li peb yawg Xaiv Pov, dais tawm plaws los ces yus twb tua rau phom los yus muab phom ua ntiav tseg ces nce hlo ntoo lawm saud lawm xwb. Ua no ces qhov no yog ib qho uas yog yus tsis muaj xab tib tsis muaj cov pab ces dais yuav tom tau yus, luag tias heev cuag dais coj tub mas yog zaum ntawd. Zaum ntawd yog zaum peb loo mws kiag ntawm qhov muag, txaus ntshai kawg nkaus. Yog tsis muaj tus tua tiag ces yeej muab lawv tom tas li ntag na. Tab sis mas cas pem ho muaj kuv ces kuv ho muab coj los muab tua ces tus maum dais ho tuag lawm thiab ua li no. Ces qhov no thiaj muab tham xum rau peb cov me tub me nyuam sawv daws mloog, kom sawv daws mus dab tsi los kom muaj xab tib. Ntsib dais coj tub mas siab tawv tiag tiag na, yog siab tsis tawv mas yus yeej yuav tsum ntsib kev txom nyem xwb xwb. Ua no na cov me nyuam na, kev tua dais coj tub kuv tham me me pub nej mloog los xaus li no.